Ngiring bersyukur dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Karing seberaq tiang puase, Inaq. Nah, mudah-mudahan sampai umur tiang pelungguh sampai puase dalam keadaan sehat, dalam keadaan afiat. Ndeqn selapuq dengan besuh nike seneng, Inaq. Dakaq besuh inaq susah nggih. Ndeqn selapuq dengan lapah niki masih susah. Bukti puase yaq lapah laguq ie seneng ngetiaq tame bulan suci Ramadan. Saq seneng niki ndeqn jasad tiang pelungguh laguq ruh tiang pelungguh. Sengaqan rumus, sere kurangi jatah jasad, beromboq jatah ruh. Baraq kemalem, jatah jasad tiang pelungguh adalah mensari. Laguq toe setengah malam, sembahyang tahajud, zikir, wirid, berkurang jatah jasad tiang pelungguh. Laguq jatah ruh niki beromboq. Yang pun timaqan kurang tedemet laguq toe setengah malam, bahagie tinaq, cemoh tinaq, tenang, seneng ati angen. Jatah mangkin seharus jelo pare, merampe. Laguq ndeq gaweqn mut korbanan waktu niki hadir leq pengajian, timaqan ndeq mauq jelo pare, timaqan ndeq merempe, apakah susah saq hadir mangkin niki, nah? Seneng em hadir ngaji. Jatah jasad mut kurangi, jatah ruh tiang pelungguh bero. Alhamdulillahi rabbil. Saq kedue, niat ngiring bersalawat salam kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah bersolawat, malaikat bersolawat, tiang pelungguh teperintah bersolawat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq entat saq bersolawat niki araq rahmat, araq maghfirah, araq keberkahan saq yaq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sampun kejelasan baruq bulan mangkin niki enton tentunan perintah untuk bersolawat salam kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan ndeqmat jaq tao bersolawat leq bale kereng-kereng inaq, minimal kenyeket saq ngaji tetep tenaq bersolawat salam kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai yaq ngaji naq pasti tetenaq bersolawat. Lantaran kembe solawat niki menjadi pintu teterima amal ibadah tiang pelungguh. Untung naraq solawat, tiang pelungguh girang ndeq khusyuk sembahyang, inaq. Girang atau kereng, inaq? Ndeq tuah atau girang? Girang atau kereng? Oh, kereng ndeq khusyuk sembahyang. Untung araq solawat saq tewajiban leq sembahyang, sehingge walaupun ndeq khusyuk, inaq, insyaallah berkah solawat teterima sembahyang siq Allah Subhanahu. Yang penting naq bersolawat siq para tuan guru kenyeke tiaq mulai ngaji, naq. Sengaqan ngaji ini it masih ndeq khusyuk, inaq. Ini it ndeq khusyuk ndeq eleq ngaji, ya. Ini it ndeq napi sampean ndeq dengahan macem tet ngelamun, inaq. Untung tenaq bersolawat, jari amalet ngaji niki sampe juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki intin amal sampe juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-rembe kelelah tiaq beramal laguq lamun ndeq sampe juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie saq teparan dengan saq enggaqan mauq lelahan doang, inaq. Laguq ndeqn sampe, lamun ndeq sampe berembe tenaq teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kirim beras, inaq, laguq ndeqn sampe, tao naq terima siq dengan saq mengkiriman niki ndeqn. Ustaz saq bersolawat niki wasilah tiang pelungguh madin saq sampe amal tiang pelungguh kepada Allah, muq teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun mulie ulama inaq. Sengaq kembe, ie entat tenaq, entat tajah, adin saq amal tiang pelungguh sere kenaq entat gawean, adin saq ibadah tiang pelungguh sere kenaq entat gawean, adin saq zikir tiang pelungguh sere kenaq entat gawean, lamun kenaq entat gawean, insyaallah sampe juk Allah, lamun sampe, insyaallah teterimaqan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, kembeqn ulama, lamun besalam kance ulama, girang tebaraq inaq, semaket bersalam kance baginda Rasul. Kembeqn inaq. Sengaq ulama niki pasti bedoe guru inaq. Kanda Tuan Guru Haji Muzan Syafi'i ngaji eleq nike Muhajirin. Guru beliau punya guru, guru punya guru, guru bedoen guru, guru nike sampe juk tabi'in, tabi'in sampe juk sahabat, sahabat nike sampe juk baginda Rasul Muhammad. Entat saq beguru pasti tuah besalam kance guru tina. Araq dengan dia besalam kance guru. Entat saq besalam kance guru niki. Guru niki besalam kance guru. Guru besalam kance guru. Guru besalam kance guru sampe sahabat. Sahabat besalam kance baginda Rasul Muhammad. Iye ampun pade kene besalam kance baginda Rasul, lamun besalam kance ulama. Kembe lamun serminan ulama beleq pahale nina. Sengaq ulama saq taoq beguru sampun serminan guru. Araq ndeq dengan beguru ndeq wah serioq guru nina. Ndeq ngaji guru nu bekemiq murian dah. Araq gurun bedoe guru mun serminan gurun, gurun mun serminan gurun, sampe juk sahabat, sahabat sampun serminan baginda Rasul Muhammad, ie pun mulie ulama. Oleh karena itu, mudah-mudahan niki jari motivasi tiang pelungguh madin saq sere genem ngaji. Ndeq jaq mauq bedait kance baginda Rasul, araq dengan-dengan saq tewarisan ilmu siq baginda Rasul, yakni para ulama ena. Nah, mudah-mudahan tetepet genem iring, tetepet genem ikuti pengajian-pengajian, muq tetepet demen tetajah ena, ndeq pendaq tetajah. Beliau-beliau ndeq wah pendaq ngajahan, laguq kadang tiang pelungguh saq pendaq tetajah. Atau ndeq jaq pendaq, ndeq sempat mauq tetajah. Ndeq jaq ndeq sempat, ndeq mele tetajah. Menuntut tetajah, taut ngewade eleq muri, naudzubillah, summa naudzubillah. Ie ampun ruh-ruh saq yaq sampe juk Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ruh-ruh saq bersilsilah, saq nyambung sampe kepada baginda Rasul, sampe juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembe ie besuh padahal laguq ndeqn tenang ate angen, ruh ndeqn solah. Kembe ie lueq doe bande laguq ndeq iniq tenang irup, ruh ndeqn solah. Kembe nyeket ngaji masih gelisah ate angen, awak doang ngaji naq laguq ate angen mbe jage taoq. Oleh karena itu, mudah-mudahan zaman niki semakin mudah ena. Ndeqn baraq zaman pelungguh melaeq. Ndeqman lueq montor, mangkin bimbit laeq anu becat. Ngemi laeq sekat, inaq nangi karing laq cetek. Masa? Laeq anu susah tiang ngeraos, harus tulis surat, mangkin karing laq kene halo, dateng ngene naq taun ngeraos. Laguq efek zaman niki semakin gampang, mudah, becat, inaq. Semenoan juaq atin manusie yang sere becat, endah ie becat sedih, inaq. Ie becat eroq, ie becat galau, ndeqn bau araq masalah segediq merase paling sengsare neleq dunie. Nah, niki efek zaman saq makin mudah, ate angen tiang pelungguh masih ie becat. Ndeqn bau tuji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaoq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala engkahan mele ngaji. Ndeqn bau gagal merampek, engkahan mele taek juk majelis taklim. Merase paling sengsare irup leq dunie. Lantaran napi? Lantaran kehidupan niki serba becat mangkin, inaq. Termasuk umur tiang pelungguh, ye sere becat idap. Pelungguh, uiq saq beridap dedare mangkin mewah toaq. Amin. Ye becat idap umur. Uiq saq barang ternyate mut dengan wah tesiaran leq masjid ye ninggal dunie, inaq. Muq tiang pelungguh karin tiaq antih diriq pira tiaq menghadep juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeqn masalah mate atau ndeq mate, naq, ye selapuq ye pilinan doang. Laguq masalah araq ndeq sanggup ye jauq menghadep juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun solah ndeq angen tiaq menghadep juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun tenang ndeq jiwe tiang pelungguh miaq menghadep juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq dengan-dengan saq beruntung adalah dengan-dengan saq jiwe tenang tulak juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe ampun naq tenang jiwe tinaq, dendeq pikiran rage doang, dendeq pikiran awak doang, perlu pikiran awak rage, laguq entat yaq kerisaq angen, kerisaq ruh nike perlu perhatian sehingge demit tulak dalam keadaan solah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dengan wah solah inaq, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndeq takut dengah kalimat saq nu inaq. Sengaq kembeq jiwen yaq solah, yaq tulak juk zat saq solah, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh ciring jiwe ndeqman solah inaq, angen ndeqman solah, demit teucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, takut. Sakit tetinaq mu teboyaq kaye, papuq sakit, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu gedeken inaq, kah kene menu ndeq kaq mate ape baeng. Padahal kalimat niki adalah kalimat saq sanget solah bagi ruh tiang pelungguh. Sengaq ndaraq mun rinduan siq ruh tiang pelungguh kecuali tulak kepada Allah dengan keadaan solah. Ndaraq mun rinduan siq ruh tiang pelungguh kecuali tulak nyambung kepada baginda Rasul dengan keadaan saq solah. Mudah-mudahan hampir-hampir puase niki naq, ruh, awak, jasad, jiwe tiang pelungguh dalam keadaan saq solah. Cirin adalah sere niaq dateng bulan suci Ramadan, sere cemoh, sere seneng. Ie saq tesabdang siq baginda Rasul, sai-sai saq seneng dengan masuknya bulan suci Ramadan, yan haram jasad niaq tekintur isiq api nerake. Berembe entan naq kintur jasad saq wah solah inaq? Berembe entan naq kintur ruh saq sampun solah inaq? Berembe entan naq kintur ate angen saq sampun solah inaq? Berembe entan naq kintur jasad saq araq leq dalem diriq Nur Muhammad? Jelas niki, nggih. Laeq kenyeken saq telahiran baginda Rasul, Raja Abrahah nike dateng dengan pasukan gajah. Menurut beberapa riwayat, araq sekeq gajah saq aran nike Muhammad. Aran gajah niki. Kenyeken saq teplentong siq burung kedin ababil siq sijil, araq sekeq gajah ndin semel teplentong, ndin semel bakat siq batu nerake niki. Sai gajah nike? Gajah saq aran Muhammad. Niki gajah doang beraran Muhammad, ndin semel tekintur siq sijil inaq. Terlebih tiang pelungguh saq araq Nur Muhammad leq dalem diriq, ndin semel yaq tekintur isiq api nerake, ndin semel yaq teketuan siq malaekat. Sengaq kembeq Rasul hadir yaq dampingi tiang pelungguh lemaq kenyeke saq yaq teketuan leq dalem kubur. Mudah-mudahan solah ya ruh betinaq nggih. Solah entat mati, solah mut dait leq alam kubur, solah mut dait leq alam akhirat, tekumpulan kance baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengkat, mudah-mudahan bermanfaat. Mudah-mudahan sile ruh. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.